ddoi tîmau llawn heddiw sy'n anghyffredin, ond gobeithio bydd e'n trend newydd. So, wythnos diwetha, o'n i'n trafod rai o'r tactegau o gallu cylchdroi. Felly oedd Goujon, mae fe'n neud, oedd e'n, wel, mae dal yn neud lot e-sports Wales ar Rocket League, a oedd e wedi rhoi bach o hyfforddiant i'r crew. Felly, mae'n bwysig cyfathrebu, a hefyd yr cylchdroi yna. No, indeed. Holl bwysig. No, nice. Go on, guy. A y peth arall fi'n credu gallech chi wedi cymryd o wythnos diwethaf oedd mae rhaid i chi mynd 100% am unrhyw pêl. Bai bod fel dal nôl neu mynd mewn 50% achos chi probably ddim yn mynd i cyrraedd y pêl gyntaf. Chi angen bod y cyntaf i bob pêl. Dim backwards. Into it. Yeah, no boost. Oh, just okay. Nice pass, yeah. Nice stop. Draws the air though. Terminal. EV. Oh my god. Good in. Nice. Diolch i hol yn yr eto. We know. EV. Dwi'n lan gyda ti. Yeah, right on. Oh, I think it does. Damn, it's battery told you all that. My very controller and dechrau marw. Doing back first. Go on, guy. I'm not far back. No follow line. Hey, Nice, no. y gol cyntaf i blwyddyn 11. Gol gan Noah. Oh, nice. Nice. No, ti'n cael. Uh-oh. Controller, please. No. Oh no. Okay, you have to keep on. Harvey, please. Harvey. What? Okay. No, fine. Right, ball count. You got. EV. Right, lads. We are mouse and keyboard, like you can. Oh, na. no. Chi methu chwarae Rocket League gyda keyboard a llygoden. Chi'n gofyn am drwbl. I think you control. I control the door. Mae'r dywediad Saesneg yn mynd. Fail to prepare, prepare to fail. Come on, Harvey. Ble mae'ch remote chi, eh? Well, no. Yeah, No, we just put a sniper off. Kenzie, Yeah, ti'n cael. Well, well, well. I wanted to have a different connection on, so. Come in van. Yeah. Ah, Cool. you bump your V. Okay, nice guy. Really got this Kevin. Go no. Ooh, tap wild. Go on, guy. Oh no. Get Oh, nah. Get Do no boost. Do now off for me. Go on, Harv. Very good to get it. Go on no. Criminal. Green habit. Well, doing a canal. Electricity. Nice. Box you know? Andy? Nah, never mind. Nice stuff. Aye. Did be. We know. We go. Caroline, huh? Dwi'n cael un. Oh no. Bro, war pass. We go. Okay. Go ahead. We know. We back first. Yeah. Get in. Felly mae hwn yn mynd i dilyn yr un fformat a bydd yn y cystadleuaeth e-sports ysgolion Prydain, sef y gorau o 3, so cyntaf i 2.
Felly bydd blwyddyn 11 angen aros tan bod hwnna, a wedyn gallen nhw chwarae'r enillwyr. Canol. So mae'n edrych... Chwarae teg, mae blwyddyn 11 yn mynd i cymryd y gêm cynta. Gêm un o... Wel, Hwnna'n amazing pass to play chwarae hwnna. teg. Well, O, Harvey, come on nawr. Ti'n gwell na hwnna. Ceri y ddyrn o'r coed yn y doleg os ti'n mynd i dod fyny gyda esgusodion am controllers neu batteries. Just cymryd y colled, okay? Dwi ddim yn bwlio. Mae fe'n gwir. Insane dribble, great insane dribble. Na, mae dych chi cyfle i dod yn ôl. A mae'n gorau o 3 fel bydd y tournament, felly Felly, chwarae eto nawr a gweld os chi'n gallu dod o fe. Gai gwneud commentation Wel, on this just, one? na, fi'n credu chi'n mynd i roi nhw off. Fi'n professional. Fi'n credu, os ni'n mynd yn ôl, ti'n pleidlais, sorry, Phantom. Mae mwy o bobl eisiau ti, Ie, o'i pawb yn dweud Mae'n ie. peth ar Discord, pryd gallu roi. fel, pleidleisio nawr. On a nice button called use the Ie, gallai troi ti off. Mae hwnna'n wir, actually. Gallai newid Phantom. Oh, Drian. Na, just joke. Paid bod yn drist, Phantom. Oh yeah, oedd Mr James yn ysgol yn dweud oedd Oh, fantastic. Wel, gobeithio bydd e'n dod. Ie, bydd hwnna'n cool os mae fe'n dod. Fi'n meddwl mae'n dweud yr lies. Na, fi'n siŵr os mae wedi dweud. Neu danfon neges at fe Na. nawr. Gweld. Dwi ddim ar lein to, falle. Okay, fi'n mynd i commentator am y first 5 minutes when... Na. Yn golygu Lloyd. Right, ail game. Pale. O, dim digon gyflym. Harvey mynd am pale. I gethin. Dwi'n taflu. Oh. I hardly even gallu gweld. Kenzie yn clywio fe. Oh, Lloyd. O, Lloyd sgorio o... Oh, right, okay. Mae di deffro nawr. Ie, na i roi y Phantom ar mute. Os mae'n rhoi chi off, bechgyn, na i roi ar mute. Mae'n ymarfer glas. Mae'r pale yn mynd am Okay, pale. chi definitely ar mute nawr. Un minute. Mae Harvey yn lan o Right. Lloyd ac... Please save. Sef fi'n neud hwn. Mae'r penguin yn Mr Pale. Okay. Mae Tom yn cymryd Dyna fe. shots. Mae wedi mynd nawr. Mae wedi mynd. Okay. Croes, canolbwyntio ar y gêm nawr. Achos mae'n bwysig bod chi'n cael cyfle i cyfathrebu eich gilydd a ddim clywed rhywun yn dweud mae'r pale yn bwrw'r pale. Felly, ie. Power shot. Toxic. A ma' nhw dal yn gallu clywed e. Beth am y pass? Hyn am fi. The passing play. Beth ti'n methu dal clywed e? Phantom. Shut down. Fi wedi rhoi ar mute. Dwi'n clywed e. Oh, right. Oh, gosh. Mae hwnna'n... Oh, right. Server mute, dyna ni. Na, ddim server mute. Yay! Neu ydy hwnna'n recast i wneud hwnna. Na, gwneud e. Mae wedi gael... Na, mae'n clip team. Hwna ddim yn gas. Okay. Sorry, Josh. Just yn y Phantom. Just ar gyfer y game yma, okay? Byddai'n rhoi y syth nôl ar ôl y game yma. Pai crio. Nhw angen canolbwyntio, okay? Dyna ni. Mae wedi mynd nawr. Right. Un dim, game agos, mae'n bwysig. Angen canolbwyntio. Na. Diolch am ennill yna hwn. Diolch am y cymryd. Diolch am y cymryd. Wedi ffigo. Dwi'n taflu. Dwi'n mynd am boost. I fod. Na, I'm not sure of that. Os ydw i'n chwarae fel hyn ar keyboard, fi'n essentially grand champ, so... Ken's canol. Oh, no. Na, fi'n trael. Mae'n draws.
Oes gyda ti cable te? Ti'n gallu No, just exactly. plygo mewn yr cable, Harvey? Dwi'n chwarae Bluetooth. Oh, come on nawr. Dydw i ddim yn hoffi. Ti ddim yn hoffi cables? Oh, Harvey, come on. Cables yw'r ffordd fwyaf ddiogel Sorry, yeah. gorau o chwarae unrhyw gêm. Pam ti'n mynd lawr hewl Bluetooth, ti wastad gyda'r bach o error na sydd falle, neu problemau yn gallu digwydd. Millisecond. Ie. Sy'n gallu neud y gwahaniaeth mewn gêm fel Rocket League. Wel, risky iawn, Harvey. Os ti'n cael decent Bluetooth receiver, a mae gen i... All right, Harvey. Mae'n Okay. minimal. Iawn. Wel, wel, falle, bydd hwn yn digwydd ar y diwrnod, bydd rhywbeth yn weindio chi fyny, a mae rhaid chi goresgyn y problem yna, dal chwarae gêm dda, Harvey, felly, just, you know, gyd yn rhan o'r training, y fforddian. Hey. Os ti'n anwybyddu ffaith yn cael mas, ar ôl i change the batteries, mae Bluetooth more reliable. I fi? Okay. Hefyd, os dwi'n codi'r controller uwch yn fy croesau, mae'n disconnecto, mae'n hwnna'n fine. Pen yn y gêm, Harvey, ti ddim eisiau boi pethau uwch ben eich... Sa'n gwybod beth ti'n sôn am coesau ti, am ond, ie... Oh my god, na, dwi'n fath o'r game, constantly. Ie. Fi'n credu mae'r sgil aml dasgio. Gadael Phantom wneud hwnna, achos... Oh, sorry. Did touch on a plastic. No. Ie. Dawen nôl nawr. Uh-oh. Wyt ti'n moyn i mi codi'r game? Na, please? na fi ddim. Ond fi eisiau chi gallu ymateb i sialensau gwahanol, bendant. You know. O, munud i fynd, dau. The touch. Mae locked o Sgôl grape yn sgorio. Right, fi di gael chi nôl, Phantom, just bod chi Fi'n draft net. just bod chi ddim yn rhoi nhw off, okay? Dwi'n mynd roll game yma, lads. Okay. Okay. Mae gen i bwyd yn barod. Oh, Harv, come on. Beth am y ymroddiad i'r tîm? Be? Dydw i ddim yn penderfynu pryd yn cowboys. Na. Oh. Na, dim eto. Oh. Ie, ti ddim eisiau fe mynd yn Hwna'n agos. oer, wyt ti? No. Passing play. Ow, we're now crack on the top. Into you, go on, go. O, mae dy fi syniad, falle. Mae gen i ni. Meddwl hwn yn mynd i mynd mewn i overtime. No, dwi'n gael. Na. Ti gwybod beth, Josh? Fi'n credu ti'n iawn. Os mae Harvey a Tom yn cael un superpower, mae'n sgorio 0 eiliad. Ooh. No problem. Right, mae hwn lawr i cadw y chweched yn y cystadleuaeth. You took the boost and you just did not challenge. Oh! Pugman i ennill y gêm? Na. No, Hwna'n agos. Come on, Harvey, sgorio. Please. 0 second goal. Oh, sorry. Nice Unlucky's pass. Tom. Nice pass there. O, Come on, wnaeth i please just mynd sgorio, syth mae'n like eidio fe. superpower. Da iawn, Tom. Cadw nhw yn y gêm fyna. Dwi'n no. Huge. Then. Come on, guys. Na. Na. Oh! Dyna ni, guys. Right. Fa'n Oedd e'n gêm da. The bump yn gynharach. Dwi'n rhaid mynd i cael Roman. Right, mae'n rhoi cyfle i Harvey nawr. So, nawn ni cael blwyddyn 10 a 9 yn erbyn blwyddyn 11. Tom a... Mae Harvey di mynd am ei bwyd y byth. So, os ti a
just eistedd mas am y 10 munud nesaf a dod nôl mewn, achos fi'n credu bydd y rematch o chi yn erbyn blwyddyn 11 yn un pwysig a diddorol. Ga i chwarae un game gyda Lloyd a Tom. OK. Mae hwnna'n diddorol, achos falle nawn ni mynd nôl... Ga i chwarae un game gyda Lloyd Ie, a Tom. nes i glywed ti y tro cyntaf. Ond beth gallwn ni wneud then yw blwyddyn 9 tîm heb y Phantom chwarae yn erbyn blwyddyn 11. A wedyn mae'r enillwyr yn mynd i chwarae Lloyd, Tom a Phantom Slayer. Yeah? So, pwy sy'n ar ôl fan hyn then? So Tom, RL, pwy yw'r pobl eraill sydd o gwmpas? Charlie, Josh, okay. So Tom, RL, Charlie a Josh i neidio ar. Charlie, ti nôl ar. So ni chwarae yn erbyn nhw dau gwaith, ia? So, wel, y peth yw, os mae fe'n sgôr mawr, so chi eisiau cael hwnna i ti. Felly, falle nawn ni mynd... Gawn ni weld. Os chi'n gallu cadw fe mewn 3 gol, chi'n gallu mynd i ail round, okay? So, Phantom, ti ddim yn chwarae gêm yma? Na. Phantom, cer allan. Ti ddim yn chwarae yn y gêm yma? Ti chwarae yn yr un nesa? Right. Right, so ti eisiau anfon Ie, byddai yn, but na i anfon e ar y general Discord. Felly, God, Tom, Charlie a Josh nawr. A wedyn, na i danfon neges i Tom, Harvey a Phantom ar gyfer y gêm nesa. Okay? So, Charlie... Mae Charlie ddim fan hyn. Phantom, a ti eisiau neidio mewn? Phantom, just neidio ar te. Okay, dyna ni then. Ti gallu dechrau nawr, mae pawb yn y gêm. Phantom, Tom a Josh. So beth ni'n mynd ar ôl fan hyn, bechgyn, os chi'n gallu cadw fe o fewn 3 sgôr, chi'n gallu chwarae ail round. Have you seen the game around? Okay, 3 gol. Beth os ni'n ennill? Like, mae 'na like really low chance o hwnna digwydd, ond beth os ni'n ennill? Os chi'n ennill, ffantastig. Wel, ni'n gallu mynd trwy Ewch i ail round. Only just an aros mewn o... Ond chi'n gallu mynd i ail game os chi o fewn 3 sgôr, 3 gol, felly... Fi'n bod yn cael yna. Just sang it all in on hour. Okay. Freestyle. Dwi'n gwybod beth oedd jyst wedi digwydd. Ond... Beth oedd digwydd? Dwi'n cael dim boost. Do you know? Maybe. Nice. Mynd am hwnna, Josh? Ruin hour. Mae dim yn gyda. Does pawb gwasgu X neu A? Da iawn blwyddyn 9 a 10. Mae yna gysylltiaeth eitha da fan hyn. Diolch. O, Noah. Fi'n stand o lan ffait. Oedd hwnna'n dymu oedd e, Noah? Falle angen Yep. boost. Ie. Da iawn. Na. Mackenzie. Ie, oedd hwnna'n dod wedyn. Kenzie. Diolch. Yeah, I guess. Mae Doc yn gwneud y meat eto oherwydd roedd dim digon. Eto, Fi fi as nôl. Oh, hynny'n trist. Na, Tom gad o fi. O, mae internet fi'n gwneud Sorry, guys. trash. Okay, diolch, guys. Ti'n trash, fi gwybod. So ydych ti'n teimlo... Flip reset. Wait, actually just bump play. Yeah. Oh.
Oh! Da iawn, Nice. da iawn, God Tom. Slippery set. Ha Tom, very funny. Ti'n gwneud ni meddwl bod ni'n cael 2 down. What? Alright. Just beth os ni tri just aros mewn gol? Na, mae'r tactic yna bach yn risky dwi'n credu. Na. Oh. Aros mewn gol! Phantom, fi'n meddwl y tactic ti'n da. Just aros mewn gol. And in a powerful goal gate wad. No, Tom! Fi eisiau chwarae my game. Brazil. Fi ddim yn hoffi chwarae gyda dim ball cam. Fi angen change os bet yn fi really quick. Ha, fi ddim yn mynd am kick-off. Fi cael ball cam now. Nice go. Dala. You got. Okay. Just aros fe a just spawr buttons. Mackenzie. Driblo gwych fanna, canol Kai. Tom yn y type o person sy'n mynd â pob boost ar y field. Na. Tom. Oh, okay. Mid-demo. Sut oedd y demo yna even digwydd? Oh. Fi ddim yn gweld hwnna ar y sgrin. Right, ni'n mynd am y Yeah. Brazil. Na, gawn ni sgorio un mwy gol. Na, na ddim yn... Ni angen chwarae gêm arall. Na, fi'n credu bydd... Mae'n edrych fel... Game nesa, nawn ni cael Phantom Slayer, Tom a Lloyd. Os ni'n cael Tom a Lloyd nôl, mewn pryd. Oh, no. No, I mean, case o ti'n neso i fi'n dod mewn tu ôl ti. Lucky, what? Fi eisiau chwarae un mwy game, smelly kids. Fi just yn tu ôl Ni ddim yn siŵr. Phantom yn case ma'n miso. O, ti'n cofio double tap am fi, diolch. Ie. Ha, fi ddim i, fi'n mynd i flip off kick-off. Lit, nice. Hydon oedd, gi pob Fi'n mewn fan. gol nhw. Fi ddim yn views right now. Fi'n mewn gol nhw. Oh no. Nah, mae'n wael. Fi ddim yn hoffi settings. Fi angen change o keybinds fi eto. Phantom, ti'n gweld? Hey. Nice. No. Ken, that's an out. Fi jyst yn gwrando i'r tips Aw. ar gwylio o'r sgrin fi es. Fi wedi anghofio. Fi angen Na, change ni'n o chwarae keybinds fi eto. nôl. Ie, ni gallu chwarae eto nawr, so fy'n... Mae'n Na, ti'n mynd i jinxo ni! Oh, no. Chi'n mynd i cario fe Yes. fyny, da cwestiwn. Na, ddim gadael nhw sgorio. Ddim gadael nhw sgorio. Nhw dim ots. No, ring go again. Ni just dweud nhw dim. Nhw'n just... Phantom, nes ti helpu nhw fanna? Let's just... Na. Oh. Yes. Yes, ni'n chwarae un mwy game. Okay, digon teg. Yeah, Go on, te. Yeah. Whippy. Whippy. I'm sorry. Okay. Mae dy fi teimlad oedd blwyddyn 11 yn cadw chi yn hwnna. Ie, ni Tipyn ddwy. bach. Ond na, o'ch chi wedi chwarae'n dda. Logan, o'i ti'n proud Yeah, yeah. Na ti ddim, fi gael clywed o'n voice ti. Oedd fi cael camp point. Neu rhywbeth fel yna.
Haha. So anybody Sorry else? Tom, wnaeth nhw cadw o fewn Rum, un sgor. rum. Bydd e'n 5 munud ar, sorry Tom. Oh shoot. A Lloyd, bai fi oedd e, achos o'n i ddim yn credu. Dylen ni ddim wedi meddwl oedd nhw'n mynd i cadw mewn 3, ond naeth blwyddyn 11 fi'n credu mynd yn hawdd arnyn nhw. Na, mae ddim yn gas, mae just beth sydd wedi digwydd, efe. Ydy Ie e? mae yn. Ti ddim yn cael Fi yn? mewn ni. A Na, oes, ti dim. gobaith. Mae wedi dweud mae o'n, mae wedi dweud celwydd. Just barn fi yw e. Phantom, fi Sorry. gwybod wyt ti'n mynd i Ie, miss beth o chi wedyn. ar nawr mewn 5 munud. Right, neb i dal nôl ar hwn, neu trio i bod yn rubbish i... Ai, neb i dal nôl, ti eisiau fi just trio Wel ie, fi eisiau ti wneud hwnna pob tro, Josh. Sim 50-50 rhaid boy. esbonio hwnna. Fi Ie, bydd angen. Oce. Ie, fi Wel, mae angen fe'n unrhyw cyngor beth. dda am bywyd yn dweud, i wastad trio gore ti. So ie. Try and try again. Oh, fi just wedi cofio, fi'n mynd i chwarae gyda Ian hefyd. Ie, falle na i danfon neges iddo fe i gweld os ar-lein, mae os mae'n dod. Mae dim ar-lein. Fi'n meddwl mewn y parc. Beth? Mewn parc? Ie, mewn parc. Pan bynnag mae dim yn ar-lein, fi just yn assumo mewn Wogan Jones Park neu mewn lan Oh Van come Road. on, pa mae siop fi just ddim gallu mynd mewn? Wow. So os ni'n sgwr, os ni mewn tri mo gol na nhw when ni gael Na, chwarae eto, ie. achos ie. mae'n gorau allan o thing. Bydd Lloyd a Ie. Tom yn chwarae wedyn. Falle ddim Phantom Slayer. Rhywun arall. Yeah. Be, Phantom. fi? Rwy'n hoffi sy'n Somewhere that. Beth yn... Yeah, somewhere around, mae Phantom just yn trio throw o game by aros fyna. Nice get in. Just kind of level ruined the more, so. Ie, mae rhaid chi meddwl blwyddyn 11. Mae rhaid i chi really trio'ch gorau pob tro. Achos os chi ddim, a chi'n coll... beth chi'n neud? Chi'n gostwng safonau, pam chi'n dod nôl i chwarae chweched, tiod, bydd e'n noddach a fwy o naid. So, yeah. Oh. Rhoi, I think always jump out at the wrong time. Nice Noah. We've been trio. Oh, come on! yeah. Did i siarad gyda Mr James a mae wedi dweud bod, Yeah, bod rhaid i fe cymryd y... Achos y thing Covid ma, oedd rhaid i fe... Mr sim modd rannu lifts, felly oedd rhaid i fe cymryd y tren adre. So. Wow. Oh, dwi'n ar offer yma. Get in? Oh, I'm no. holder only at the moment. I went down the last okay. 2 minutes, I'm just in sweats. You know. We know. Hey, Harvey. Ah. Shwmai. Right, basically, mewn 1 munud 45 bydd ti, Lloyd a Tom. Wel, ni ddim yn siŵr eto, ond fi'n gobeithio wir ma... Wel, gawn ni weld pwy ti'n mynd i chwarae, actually. Fi'n disgwyl i... Da iawn, Mackenzie. Da i dim. Ie, mae'n edrych fel bych chi'n chwarae blwyddyn 11, Harvey. Hwn yn beth sy'n digwydd. Bad save. Okay. Yeah, fi'n agwio. Yes, God. Greenland. Come on, ni'n cael hyn. Oh, Mae okay. just... What? Wait, what? So Harvey, mae'n edrych fel bydd chi'n chwarae mewn munud 18 yn erbyn blwyddyn 11 eto. So ti, Tom a Lloyd.
Okay, dwi siarad wedi. They're supposed Sorry, beth ti'n dweud, Harvey? Josh, i munud. Beth ti'n dweud, Harvey? Ie, bu nhw'n dod, but na i just rhoi neges i nhw ar y general a bu nhw'n dod nôl. Dol, fi'n set i lan. Okay, cool. Just dweud wrthyn nhw bod, mae 1 munud 2 eiliad ar ôl, so just i bod yn barod. Nice guy. Wait, what? Fi ddim mofio. Yr score difference gyda tîm ni. Ie, ond fi angen... No. Fi sorry change off field of view, fi offi on way better. Nice guy. Mae'n edrych fel ti'n speed o pan ti'n cael un can 10... Na, 110. Wel, dyna ni, gwelliant, blwyddyn 11. Chi'n trio tyfu'n bach yn galedach gêm yma. Yep. Oh my gosh, beth sy'n digwydd fyny? Mae autocam. Mae'n iawn, maen nhw ddim i sgor un mwy gol nawr. Ooh. Get in. Nice guy. Na, yn I lle, mae Phantom yn mynd I sweatio ar nhw. Fel mae fod In the I. box. Ie, just dweud, ni ddim yn cael Tom, mae wedi mynd. Beth ti'n meddwl? Yeah. So mae'n dau yn erbyn 3. Ie, mae'n unfair. Fi'n credu mae beth mae Josh yn trio dweud yw. Nice guy. Ni angen Na, dechrau eto. na, mae'n rhy hwyr, Ie. o'ch chi ddim yn mynd I ennill anyway. Felly, nawn ni mynd i'r gêm nesa. A dylech chi wedi cael... O, falle yw ni gallu cael legendary comeback. Ie. Na. Fi'n mynd am hwn. Wait, na, ddim sgorio. Josh, ddim sgorio. Pam? Maen nhw'n mynd I gwneud y Brazil arno ni. O'i thoughts, really? Os nhw'n neud Brazil Na, arno chi? na. O na. O na. O na. Clwyr fe. No! No! Josh, ddim mynd am y pil o gwbl. Right. Neb yn mynd. Okay, neu... Just gwastraffu 3 eiliad. Dyna fe. Ie, neb mynd am y Aros pil. mewn net te. Net ni. Ai. So ni Na, maen nhw'n mynd I mynd am pil am sgorio o'n gol. No, quick. Dod o fe nôl. No. No. You're wild. Na, Yes, carry forward. Get in. Sgorio yn gol. Yes! Wee. Right. 9 neidio off. Fi'n mynd I spectator nawr. Fi'n mynd I spectator. Fi'n... Right, Harvey, ydy'r gweddill y crew gyda ti? Good. Phantom... Party on, dudes. Yeah, so... Josh... Fi'n... Na. Josh, Phantom, ewch allan. A... falle bydd amser I chi dod nôl. Ble ydi Tom? Ble mae Tom? Wedi drop off control out. Wey, da iawn Tom. Right, pawb arall. Mas, Phantom, Josh, ewch allan. Amser I chweched dod nôl. Na, fi Na. Ie, fi'n mynd I spectator. Na, os... Y peth yw, mae gormod o brobl... Na, gwrando, ni eisiau really bod y doi tîm yn siarad gyda'i gilydd o ran tactegau. Be nhw ddim eisiau, Phantom, yw ti a Josh just siarad am pethau eraill, achos mae'n rhoi nhw off. Fi ddim mynd I, fi'n mynd I mute o mic. Wel, nice... Gallwn ni neud server mute ar doi o chi, os chi yn, felly... Na, fi... Falle nawn ni ddim rhoi nhw ar, sa'n gwybod. Gawn ni weld. Mae'n mor Right. Fi'n mynd I mute o. Felly, tro yma, ni'n mynd I neud... Ni'n mynd I neud... pedwar... gorau o 5, oce? Cyntaf I 3, ie. Well, 3 total, like 3 game. Game. 3 game. Yeah. That's a lot of games. Channel. Really. Nice. Hur lang? 10. Yes. Caesar? No, dwi'n lan. Line up. Okay.
Dwi bod yn y game yma eto. Rhaid i fi. Dwi'n nôl. Dwi'n gael. Gedyn? Epic block. Uh-oh. O, pwy wedi cyffwrdd hwnna? Gedyn box? Tisk. Mae'n gwybod. Off the wall. Uh-oh. In a trouble. Oh, lwcus fanna. Nice guy. Dim boost. Dwi'n dal lan. Na, dwi'n nôl nawr. Yeah. Right, danfon neges dwi'n credu... Dwi'n backwards get. Mosod. Not ready. Rhywun. Nice. Dwi'n ar offer arall get. Nice challenge. I fi. Jyst mynd i danfon neges i coleg Merthyr i gweld os ni allu trefnu game cyfeillgar. Yeah. Oh yeah, fi just realise hyn. Mae'n ddim un merch yn chwarae. Okay. Wel, da iawn. Da iawn, Phantom, am sylweddoli rhywbeth really... Am job. Yeah. Diolch. Ti eisiau merch i chwarae? Uh-oh. What a pass. Oh, mae merch yn chwarae. Os Un fi. fi'n... Oh, na fi! Right. Ti'n beth, mae na cwpl o ferched yn server ni, fi'n credu, sydd eisiau, wedi dweud bydden nhw yn, ond sa'n siŵr, gawn ni weld. Kerry Castley. Kerry Castley nhw? Beth ydi yn meddwl? Oh gosh. Na, fi'n credu, fi ddim yn siŵr. Ti'n ma' 'na ambell i person sy'n danfon chi ffurflen a chi ddim yn siŵr os, achos maen nhw'n enwau sy'n gallu bod yn bachgen neu merch. So, o'n i'n meddwl falle, ond falle taw bechgyn i gyd sydd wedi rwyddo fyny. Ond mae croeso mawr i unrhyw un i ddod a bod yn rhan o Rocket League. Ond ie, falle just y tro yma, dim ond bechgyn, ond dim ots, mae croeso i bawb. Right, mae Gwjon, sef y person naeth hyfforddi, helpu gyda hyfforddi chi wythnos diwetha. Mae fe'n mynd i trio'i gorau i ymuno mewn falle'r cyn y diwedd, a gobeithio gweld un neu doi o'r gemau. So, that's good. Oh, shwai Tom. Iawn, diolch. O'r da. Diolch. Dwi'n ôl. Go on, have. Yeah. Oh, Let's get. definitely have. Dwi'n man. Yep. Okay, ring gone now. Into you later. Yeah. Dwi ddim lan. Dim boost. Sorry, no, but they got bumped. Yeah. Okay. Get ours. Go for the drip. That's The drip. no. And then Oh, well. Nice. you hear me? Okay. Dim digon o boost i neud rhywbeth da gyda hwnna. Dwi'n ar offer. Nice. Go on, have un ti. Dwi'n dealing. Oh, na. No. Yeah. Oh, Go on, we, have. Go on, have. Go on. Dwi'n dwi, dwi di bumpo. Dwi'n lyfu dentro. Go on, have. Go on, have. Please. Yeah. Right, no. Dwi di bod yn y gol yn rhy hir, a dwi'n just yn fel ddim yn siŵr beth i wneud. Ooh, Lloyd. Nice. Gap and count.
Challenge. Down, Harvey. Ooh, overtime. Overtime. Damani. No, dim yn lan hefyd. Oh, close. Harvey? Yeah, so ma... Ooh, go on, go. Yeah, possibly on. Sorry. Oh, God. Yes. O, felly... Game un. O, gêm cyntaf yn mynd I blwyddyn 11. Ww. Da ni. Lwchder ar y line fan hyn. Na, mae cyntaf I 3, felly mae na siawns. Oh. Yeah, I can Josh i paratoi. Ti'n meddwl bod Doc yn dal mewn y meeting? Sorry? George. Oh, sorry, okay. Oedden ni'n gael session adolygu ac mae neb wedi troi lan, dim ond fel Oh. pryddi. O, mae'n fod I bod fel bron y blwyddyn. Waw, mae hwnna yn nifer bach yn dywe. Ie. Faint o ddysgyblion sydd yn blwyddyn ti? O, fi'n siŵr taw glitch yw e, glitch yn y Matrix, paid ffoi ni, Mackenzie. Fi'n siŵr bydd popeth yn iawn. Adolygu eto fod rai wedi meddwl. Ie, fi'n siŵr camdealltwriaeth yw e. Oh, okay. Mae rai wedi ymuno wedyn gadael ddo. So. Ah. O'n nhw'n edrych ar y sums neu beth bynnag yn fel, o na, dim heddiw. Hwna'n digon I fi. Unrhyw rifau ar ôl cant, na, sa'n cyffwrdd â nhw. Na, sa'n siŵr. Fi ddim siŵr wneud hwnna. O, hwnna ddim yn wir. Beth oedd y sesiwn am... Na, paid dweud fi, actually. Right. Canolbwyntio nawr, Mackenzie. Yeah. Yeah, just yn dweud, canolbwyntio, mae'r... yn Rocket League. Yeah, I've seen it. Good. No. Oh, sorry now. Rhymni lan. Felly, ie, mae y person sy'n redeg tîm Coleg Merthyr wedi dweud bydd e'n mynd nôl i'r tîm a gofyn beth mae'n gallu neud, so mae'n edrych yn y ddafol. Fi wedi dweud unrhyw amser a di llun neu di mawrth yn well achos gallai hostio'r stream a wneud pryd hynny, ond ie, fi wedi dweud bod ni fel arfer yn cwrdd 3 tan hanner I 4, ond gallwn ni wneud yn hwyrach os maen nhw dal yn coleg neu beth bynnag. I really did boost the characters and Ooh! float up. Pinch of gweithio. Ooh. Un ti? Ponga. Then boost. Nicely. Oh, Oh, na! Nice Noah. Nes i'n cyfro that at least. Ond nes i'n mynd mewn. Mae'n bach again? ti'n rhywbeth off. Okay, mae'n bach again. Sorry. Ooh! Get in. No. And Smithy. Okay. Ie,
erbyn y gêm nesa, na i trio ffeindio... Da iawn Gethin. Na i trio ffeindio... Chi'n cofio sut wnaeth eSports Wales wneud overlays gyda'r faint o matches mae pawb di ennill. Na i trio sort o hwnna. So oedd hwnna'n eitha cool i bobl sy'n gwylio. Nice Noah. Hang on, Bridget's already got Phantom. Beth? He's You already got dark in half? Huh? Oh, sorry. Nah, the literates. Noah? Person challenger? I went. Okay. Where do we just entirely? We just be the quite dark couple. Ano? Go on, Holly. Ooh, da iawn Lloyd. Yeah. Troi fyny'r parti. Yn hwyr. Good. Da iawn Lloyd. Whoosh. Biff. Passing. I'm in ambush. Go on, Holly. Do that now. In view. I'm in the hole. Ooh. Da iawn Lloyd. Oh, anlygys. Ambush. Tondi. Oh, please. Oh, don't normally do that. Oh, Oh no. Yeah, everybody missing doing promote and now. Oh! Our critical moment. Nice. right now. You got boost down. Nice. Oh, Harvey bach. Windowed land. Fuck you there. Oh, oedd yna'n agos. Oes na cyfle i Lloyd sgorio? Na. Person in then. Dawn blwyddyn 11. Mae hwn yn y bag dwi'n credu. Yep. Oh my. Nice guy. Literally didn't mind chwarae really boy. Ha fi, pa i bod yn chwerw, come on nawr. Ti methu beio eich Bluetooth controllers, mae hwnna'n wir. I Oh gosh. Okay. Reverse sweep. Josh, ready up. Na, mae yna gêm arall, mae cyntaf y gorau o 5. Phantom. Felly, os mae Rhymni yn ennill tro yma, fi ddim yn credu bydd chweched eisiau chwarae nhw eto, tegwch. Ond, you know, yeah. Credu mae angen... A mae wedi bod yn agos, so ni wedi redeg i ffwrdd gyda fe, tegwch. Cadw yn y cystadleuaeth. Come on nawr. How many do you get? We had like 3 different menus for it. Hafi. Come on nawr. Chi'n mynd i defnyddio'r... Blwyddyn 11, peidiwch â cymryd beth mae Hafi'n dweud a gadael e effeithio chi. Dyna gyd fi'n dweud.
O'n i arfer chwarae gemau fideo gyda fy mrawd, a fi'n gwybod mae'r tactegau na o llenwi pen y gelyn gyda... Ddim y gelyn, so chi'n gelynion, ond y person arall gyda stuff eraill, mae'n rhoi chi off, so... Nice. Any booze? Oh, God. Phantom, wyt ti dal yna? Right, fi eisiau Ie. ti sylwebu ar y gêm olaf yma. Oh, no. O, ie. So mae croeso i ti, sylwebu, commentate ar hwn, ie? Ie. O ti ddim yn gwybod beth o'n i'n dweud pan nes i ddweud sylwebu? O na. Dyma Go on Uber te, Dream, go on te. diolch, sir. Go on te, amdani. Harvey wedi Ie, absolutely hwnna'n misio wir. pêl. Cywir. Yn sad. Na, nes i bwrw e. Mae Lloyd wedi roi fy mewn box, ond roedd neb fan'na. Harvey mynd am pêl. Kenzie yn clear fe. Neu Mackenzie, neu just Kenzie. Mackenzie, Dim come on, ots. ti angen dweud enwau'n gywir. Fi'n y So chi'n commentator, cael ti rôl ddim. o sylwebydd os ti'n cael yr enwau'n anghywir. O, Gallai mae bod ti yn bod gwaith, rhoi gallai fi ar bod yn y galw col. ti'n Fi'n Kens. frustration bod Bydd ti'n hwnna. hoffi hwnna, Mackenzie? Kens? Beth os fi just gael ti Z? OK, hwnna'n ffain. What a shot. Noah, ti ar dan, boi. No. Wait, ydy Pugman... Na, yn Noah, Bethany Noah, gen- little pugman. Noah, okay, wedi cael confused. Go on, Hal. Maybe. Gethin ar y bêl. Gethin bwrw fel ar. Pwy sy'n... Pinch gan Harvey. Sing it. Oh, shot fan'na gan Gethin. Harvey? Clear gan Tom. Oh, Dwi'n gael... Ni eisiau gweld six dribble. Mackenzie yn land. Covered that. O, Harvey yn blocio fyna. Da iawn, Harvey. Hwnna'n wonderful 50-50 fan'na. Okay. O, hwn. Lloyd, shot ar targed gan Lloyd. Oh, just wedi Maen nhw cael wedi bod yn bryn yn ystod y gêm yma. Yr superhero. O, troi o gwmpas. Ydy Gethin roedd yn mewn box? Harvey, Na, mae ie. Lloyd yn barod fan'na. Harvey wrth ochr ti siarad. Lloyd fan'na. Beth yw'r cylchdroad yma, boys? Tom roi fi mewn canol. O, mae neb fan'na. O, hwnna'n lwcus. Gethin clear fe. O, Tom, da iawn, Tom. Gwych. Oh my, wonderful shot fan'na gan Tom. Woo! Da iawn, Tom. Hwnna'n fan O, fabulous da iawn, fan'na, Tom. Tom. Ie. Diolch. A ti'n cael y perfect speed. Da iawn. Nôl yn y gêm. Gethin, ennill goff. O, hwnna. O, Gethin roi fi mewn box. Na, mae Lloyd barod fan'na. ffrwydrad. Oh, shoot. Go on, Hal. O, Noah. Finish Mae it. Gethin da iawn, mewn Tom. box. O, Am neb ddiffyn fan'na. da. Mackenzie, Lloyd. cymryd shot. O, mae Lloyd barod fan'na. Tom ar y bêl. O, Little Pugman wedi Dwi'n mampio. cymryd y bêl o fe. Lloyd. Lloyd boomer fel ar O, y field. da iawn, O, Gethin. lwcus fan'na gan Harvey. Am ddiffyn dda. O, flick ymlaen gan Gethin i Mackenzie. O, da iawn, Lloyd. Save. Cadw nhw yn y gêm. Cylaen. Lloyd Mackenzie? cymryd shot. O, mae Mackenzie just fan'na. Mackenzie'n roi fel ar y field. Lloyd roi fi mewn canol. Mae dad Da fi iawn, fan'na. Tom! O, Ti'n mae- dod ar eich tîm nôl yn y gêm. Da iawn, Tom. A mae'r crowd yn mynd wild. Ie. Ti ddim yn gweld behind the scenes cyn y dydd yma. Na, ni ddim. Ti'n iawn. Dwi'n gwrando. O, chwai teg. Wel, Mae Mackenzie'n ennill y kick-off. o'n i'n mynd i ddweud, mae blwyddyn 11, mae'n amlwg bod nhw'n chwarae gyda'i gilydd yn aml, a fi'n gwybod mae chweched falle gyda'ch calendar o prysurdeb
yn y Beth yn y ysgol a byd pethau, oedd yn falle mae'n digwydd fan'na? anoddach, ond... Pinch fan'na, woo! Ie. Tom roi fe mewn canol, mae'n neud... O, oedd hwnna'n clas. Oedd hwnna'n clas. Lloyd a Tom. Harvey yna rhywle, ond mae Lloyd a Tom oedd y chwarae rhwng chi fyna. Anhygoel. Really crio. Anhygoel. Harvey, jump on dribble, please. Come in, snow day. Come in, snow day. Yeah. Oh, it's warming up in there. O. Shot Ti'n cymryd y mantais am y tro cyntaf a rhoi y syth nôl. Hwnna'n fabulous shot fan'na. Ti'n beth, ie. Dyna thing, mae gêm y chweched wedi gwella, ond mae blwyddyn 10 jyst yn topio fe. Topio fe. Mae'r gweddill yn chwech wedi gwella. Mae Harvey ddim wedi dod allan o'r shed eto, dyna'r broblem. Ond... I bod yn deg, oedd gyda fe problemau mawr gyda'i allweddfwrdd. Carry on. Oh, no, it's a big brother. No. Harvey, bod yn y bumper. Ble mae Harvey mynd? Fi ddim yn gwybod. Mae'n mynd ar wyliau. Mae Mackenzie'n secretly chwarae am y tîm arall. Na, fi ddim yn siŵr. Oh my god. Go on, Mackenzie. Oh, unlucky fan'na. Tom, roi fe mewn box, neb fan'na. Mae Oh, Lloyd... Lloyd. Goodwood. Hwnna'n dros fi. Oh, Lloyd? na. Oh, unlucky fan'na, Lloyd. Nhw'n clirio fe. Mackenzie Na, mi- Cutchara. Oh. Ydy hyn yn mynd i overtime? O, oedd hwnna'n mor... O, oedd hwnna'n horrible. Hwnna'n lwcus iawn am y tîm arall. Ie. Lloyd ennill I'r kick-off chweched. fe. Fe mewn canol, mae neb fan'na. A Lloyd cael free shot. O, na, mae Tom fan'na. Ble mae'r amddiffyn? Actually, ddim yn gwybod, mae ddim yn dweud. O, da iawn, Lloyd. O, come on nawr, Harvey. Ti'n gallu neud e. Fi dal ddim yn gwybod. Ti ddim yn meddwl bod ti'n gallu neud e, Harv. Cleario fe. Mackenzie roi fe mewn canol. Come on. Lloyd cleario fe. Right, need to sweat now. Sorry, no. Mae Penguin yn just fan'na. Oh, dwi'n sweat nawr. Beth y geiriau ti'n mwyn clywed? Pan ti'n actually cael off game, a mae'r rhywbeth ti'n mynd on, sweating now. Yeah. Go on, Lloyd. Oh, bron fan'na fe, double touch. Right, yeah. Sorry, Go on, Tom. Go on, Tom. Go down. Sorry, no. Eto, mae Mackenzie ar tîm arall. Fi ddim cwb pam ond. Yeah. Di dal angen possession, so ddim rhoi no. Go on! Down, 50 fan'na. Oh, Lloyd! Bwrw post in. No! Dream bump. Harvey roi fe mewn box. Tom. Oh my gosh! Mackenzie, sut nes ti... Oh. Dim gwybod sut oedd fe. Nice guy. Ei, nes i bwyd. Da iawn, Harvey. Ti dal yn y gêm. Ie, cadw mynd. Mae tîm angen chi. Mae Tom ennill O, 50 o, fe. o, o, Mae'n gallu mynd eto. Oh, Hwnnw'n free shot, mae bron iawn, Lloyd. Oh, na, maen nhw just Oedd quite ar y ddim plat. Go on. Go on, Harvey. Down Harvey. Ah. Ydy e'n mynd i roi fe mewn box Yn na? everlasting. Mae Tom yn roi fe mewn box. Wel, dim really. Na, be chi'n neud? O, na. O, Lloyd. Ydy hwn mynd i Oedd ennill hwnna'n- nhw y game? Na. Mae Lloyd cael clear da. Ydy e'n mynd i roi hyn mewn i shot neu pass? Just i'r wal. Fi'n gwybod beth oedd Ie. hwnna. Oh, no. O, da iawn, Harvey. Achub y dydd. Hwnna'n saf. Yep. Nawr, draw i Tom i clirio. Mae lot those Nice. grapes. Cysylltiad da ar y bêl fyna. Cael... Da, Oh, Lloyd clear wow. for a while. O na, ydy hyn mynd i gwneud nhw colli'r game? Dal yn y Mae gêm. Harvey'n fan'na. Yr superhero. Da iawn, Tom. Ydy hwnna i Harvey? Na. Pwy sy'n Green backwards, get dilyn fyny? Mae throw fi'n really brifo, ond... Ie. Cael break os ti eisiau, Phantom. Na, fi dal angen mynd. Mae am y culture. Beth? Beth ydy hwnna hyd yn oed yn meddwl? Okay. Right. Da iawn, Harvey. Mae da chi yna Lloyd... O! O! Na. Wait, ydy yn iawn os ti'n chwarae un game
like before my Ie, session bydd i chi yn finisio. cael cyfle. Os mae... Mae'n dibynnu. That was my game. Yeah. Os mae'r game Na, yn mae'n iawn, even, mae'n... like, O! Ah, Noah yna. Mid-strike. Mackenzie. Digwydd. O, dyma clyfau. O, Yes, Tom. and actually, with Good pass there. Okay, lawr i No ti one nawr, in Lloyd. Mae rhaid i ti cael rhyw fath o cyffyrddiad ar at hwn. least fi'n credu hyn yn Noah, ond fi'n quite unsure. My guessing. Harvey, da iawn. Oh. If in doubt, give it a clout. Dyna beth nhw'n Wait, dweud. so mae'r I'm ma certain penguin I'm Bant o yn ti? guessing O, neu- na. Yeah, right? My guessing. So mae guessing yn penguin, yeah? Yeah. Okay. O! Oedd hwnna'n agos. Come on. Come on. Mae'n Fi'n chwarae gwbod. risky nawr. Ti'n cael so much amser. O, mae Noah ar y Guessing bêl. yn clyfar. O, da iawn, Lloyd. Lloyd, mae'n ennill, ie? So, Sut? Naeth hwnna ddim mewn mewn. Mackenzie'n clyfar. Tom roi fe mewn box. Madonna. Ydy rwy'n fanna? Nice Na, mae Gethin yn fanna, ddo. Gethin roi fe lan field. O, Mae Lloyd fanna. O, ydy hyn... O, mae'n mei... O, na. O, na, mae Gethin fanna. Ydy'r game yma byth mynd Gorffen? Godam dig... Oh no. Fi di cael stroke ie, oedd yn wedyn. swnio'n debyg yn... O, go on! That dude just. Oh my god! Da iawn, Lloyd. I cadw nhw yn y gêm. Now I'm go for Da iawn, Lloyd. Ti'n sign o... Ti'n neud fyny am yr holl wythnosaeth i ti ddim wedi bod fyny'n, Lloyd. Die. 910 pwynt. Da iawn. Marvellous. I'm glad to get it. Keep me so O, fi bron yn cwymper i cysgu wedyn. Game hwnna mynd lan past for bedtime. Na, oedd hwnna'n gyffroes. MVP. Right. Chwarae teg. Right, 2-1. Sad achos rhywbeth Os wedi mae digwydd. blwyddyn 11 sef Rhymni yn ennill y gêm nesaf, dyna nhw. Nhw yw'r pencampwyr y dydd. Ond ydy chweched yn gallu dod nôl i 2-2. Last party. Byddwn ni'n ffeindio mas mewn 30 eiliad. Yeah, party why? Oh, and No, sorry. Waw. The other way around. Sgôr 910. Da iawn, Lloyd. Sydd ddod â A-game ti fyna. 2 gôl. Dyna perfformiad gorau fi. Yeah. Alright, rwy anghofio Yeah, le. chwarae teg. So Lloyd, ydyn ni just mynd i aros fan hyn, neu Half time. Da iawn. yeah. Guy, please commentator Yeah, game go yma on, te. hefyd. Ond mae rhaid ti gwella, ti Yeah. ddim stytro tro mawr, oce? Phantom? Okay, A paid- fi a jyst paid- yn stroke, ti'n- A mae rhaid ti galw Mackenzie, dim enw arall, oce? Nah, guess. Na, Z, Na just ddim Z. Z. Yeah? Za? Game on! Harvey ennill kick-off there. Oh, Mackenzie completely miss our pale. Lloyd Cambridge shot. Oh, my just brew posting. On brew, other posting. Ydy Harvey fan am y shot? Oh my god! Harvey, y gol cyntaf i Harvey. Wel, wel. Mae pethau yn gwella gyda'r chweched. Pa mae Harvey yn y gêm? Michael Browdy ar y controller. Michael Browdy ar y A Browdy ar y controller. Oh, na. Hwnna'n excuse really Na, bydd e bad. ddim yn esgus. Mae'n rhoi ei hun ein lawr, dyle fe ddim. Cymryd y gol, Harvey. Oh, Tom. Ydy hyn mynd i bod yn... Oh, Oh my oh my god. Beth sy'n digwydd? Pain. Mae neb yn Fad, nôl. am wedi gallu cael commentary o beth oedd just Ti'n wedi beth, oedd digwydd. gymaint o bangs a ffrwydradau. Fi ddim yn siŵr os mae hyn yn game neu Rocket League neu rhywbeth arall. Meddwl yn Battlefield. Bomberman. Oh Oh, yeah. Oh, hwnna'n shot. Hwnna'n free shot. A little pug man. Oedd hwnna'n nice. Dink bach. Just chip dros y top. Did he somebody Oedd hwnna'n... Oedd hwnna'n nice. Hwnna'n 16 tro mae Mackenzie wedi demo-matician. Demo-matician. Beth ydi hwnna'n meddwl? Phantom?
ffrwydro neu... Demolition. Sa'n gwybod. Bro, drag. O, fi ddim yn gwybod sut i dweud demolition, so fi'n dweud demolition. Okay. Yeah, trust me. Ydy Mackenzie really Harvey! Ail goal Wait, Harvey y gêm. actually, Dyna yw'r gol. Dwi'n gwybod mae Harvey'n sgorio... Yn anaml iawn ni'n gweld Harvey yn sgorio gol heb sôn am 2 gol yn olynol. Waw. Dwi'n mynd i fod yn gofod. Waw. Oes rhywun gyda ti fyna Harvey yn chwarae Fi ti? ddim yn gwybod... Fi ddim yn gwybod... Okay, O, braw ti? Harvey... Oh, right. Fi'n gwybod mae ddim ti chwarae, so pwy ydi e te? Mae'n dy 90 ydi e. Na. O, na. Fi wedi gweld ti Na, mae'n gwneud triple dad flip yn reset. Mae fy'n hard yn crap Yeah. o Rocket League. Okay. Right. Mae fy ffrind yn cracked. O na, Just- hwnna'n good Dwi'n block. gwybod. O, Mackenzie'n dalen. Jamie O, Muncher. amser prygles i'r chweched fan hyn. Double bronze i ni bronze da i. Mae'n Digon o insane. siarad blwyddyn 11. Oh, whoops. O! Dyna chi, da iawn Geth. Oedd hwnna'n gol gwych. Sorry. Diolch. Goal and spardy gate. Beth? Insane. Beth? Yeah. Mae Squidward wedi Rwy'n eisiau sgorio. mynd am Harry, ond... Oedd e'n goal and spardy Beth gate, yw'r so gair da. yna ti newydd dweud, Josh? Wyt ti'n gallu Unstardy esbonio ni Gate, beth yw... Mae'n spectacular Oh, mewn right, Cymraeg. Wow. Mae'n actually spam-babular. So, Nawr chi yn dechrau roi nhw off nawr. Na, mae'n spectacular. mae'n spam-babular. Oh, no. O na, mae Lloyd yn secretly paid actor. Oedd e'n purposely miss o hwnna. Beth sy'n digwydd? Does na ddim ffordd mae GC'n miss o open net. So, Lloyd yn cael 350 o sgôr gyda dim ond 1 assist, 3 saves a 2 shots. O hem, mae'n secretly bwyta O, plentyn Phantom, ti'n cael ban nawr o bod yn sylwebydd am siarad mor top. Right. Na i ddim rhoi mute server, ond ti ddim yn cael sylwebu am gweddill y gêm. Achos roed meddwl, os bydd ti'n gweithio i S4C neu BBC, so nhw'n mynd i gadael chi dweud pethau fel na. Achos mae'n horrible. Ti'n bwyta babis, mae'n sick. Pam bych chi'n dweud hwnna? Or dwi ddim really yn gweithio gyda be ni'n chwarae. O'i finger fi'n slip Finger ti, a ti'n siarad, so fe'n neud synwyr chwaith. Oh, Oh sorry. gosh, okay. Yeah, mae'n cael buttons sydd yn gwneud stuff. Hefyd, yn rhaid meddwl, pam ni'n neud unrhyw beth fyw, mae fe mynd allan a mae pobl yn gallu clywed es. Chi methu dod o fe nôl a edit o fe nid yn byd. So, ie, yeah, mae'n rhaid bod yn falus iawn o'r beth chi'n dweud. Na, ti ddim Ddim yn dweud bod yn, tiod, ofn o beth chi'n dweud, ond just byddwch yn gall. Oh my god, hat-trick i Harvey. Hat-trick i Harvey. Dyna bydd yr headline. Fi'n Hat-trick meddwl Harvey. mae'n actually dad fel fo chwae lo. Ie, yeah, dwi'n credu mae rhywun yn helpu fe. Ond just bod nhw'n troi fyny pam ni'n chwarae coleg merthus, dim ots. Na, Be, so ti'n mynd i dweud, os mae dad Harvey yn chwae, na, fi'n credu taw Harvey yw e. yn something weird. Wy'n siarad dad fi'n fan hyn. Yes, Harry. Da, Phantom ni angen yn 90. Sorry? Right. Be? Trwy gydol y clwb dwi wedi bod yn... O ie. Fi'n credu, ti'n gwybod mae hustlers, pan nhw'n chwarae pool neu pobl yn hustlo pobl, ond just edrych yn O, rubbish, fi'n ond dad actually, maen nhw'n aros tan y gêm pwysig, a wedyn yn troi fyny. Beth dwi'n mynd i wneud? A Ydy beth e? fi'n gwneud. A wedyn fi'n just obliterate on nhw. Ie, nawn ni weld. Os ma' nhw'n Dwi'n bosib. rhoi'r blwyddyn 11, false sense... Just chwae really Ah, bad. dyna beth ti'n neud, A Harvey. wedyn y final game, ti just yn obliterate on nhw. Wel, ti'n gwybod beth, fel, os mae'n Mae'n aros haws. fel mae e, bydd hyn yn troi mewn i'r gêm olaf. Pwy sy'n y leader o y clan name ti? Da iawn, Tom. O na, hwnna'n...
Hat-trick i Harvey a gol i Tom. Cadw nhw yn y cystadleuaeth. Mae Laegue dal yn top of the league. Wow. Legend mae'n dweud hefyd, Dim ar bwys oed dim ar ôl hwn. thing ti. Enw ti? Right then. Gai chwarae Spinning game car nesaf. wizard. Na, sorry Phantom, mae fe'n cyfres, a mae rhaid nhw gorffen e. Spinning car wizard. Oh. Oh, hi, Phantom. Ie, Yeah. dyma bydd y 90 game am yno. final. Tiad, y game olaf. Achos 2-2, wedi gorffen. mynd i'r game olaf. Diolch am invite o fi i'r clwb. Be ti'n meddwl? Edrych ar clwb enw fi. Oh, right, okay. Fi ddim deall beth ti'n siarad am. Sut fi'n gweld eich clwb? Ie, edrych ar y clwb fi. Fi mewn epic Oh, game y right, clwb. okay. Na, fi ddim yn edrych ar hwnna. Mae'n dweud CR. Okay. Right, 30 eiliad tan y game nesa. Na, Gai dim yn chwarae am nawr. like 5 Fi wedi eiliad. wedi o, mae'n nawr. Fi'n control o time around fan hyn. Okay. Right. Power play. Mae'n game nesaf nawr. Yeah, dyma'r game nawr. Ooh. Anghofio popeth arall. Ti'n chwarae ôl yma, Phantom? Phantom. Phantom cer mas. Mae'n mas. Whoa. Come on, Pwy team, sy'n ni'n gwybod cael hyn. rhywbeth sad? Beth? Ydy yn addas, Josh? Dyna'r cwestiwn rhaid ti gofyn. Iawn. Mae'n dependo beth... Addas fel ydy yn rhywbeth byddech chi'n dweud i mam a dad ti Don't leave a a part-time ddim yn job. embarrassed. Yes. Okay. Mae hwnna'n poeni fi tipyn bach, achos falle... Iawn. Okay, bydde ti'n siarad gyda Kevin fe. athro ysgol? Fa? Bydd ti'n dweud hwn i rhywun yn yr ysgol? Um, Iawn. Okay, beth Ie. yw e? Ydy yn joke? mynd Ydy i yn bod joke go? sydd yn Hey, gallu cael ei ddweud? na, hynny'n actually Legit, legit. okay. Ww, Lloyd! Cer amdani, Mae'n boi! wedi digwydd heddiw. Mae Lloyd. TV wedi torri y Hwna ddim yn cefn fo, doniol. A mae'n y diwrnod olaf fe ar y earth. Oh, gosh. Pam Pam beth ti eisiau rannu hwnna gyda ni, Josh? Yn ystod game Rocket League? Live on stream. A pam ti'n chwerthin? So, fi'n actually part-time job. Fi'n actually roi the racing car. How many Phantom gonna get? O, oedd hwnna bach o lwcus. Sorry, glywed hwnna, Josh. Ie. Fi wedi gwneud. Da iawn, Mackenzie. Gôl o fel hanner eich hunain. Fi bron di cyffwrdd hwnna. Phantom, pam ydych chi'n game? Phantom, ewch allan. Her fi eisiau bod yn roi the racing car, mae'n fi part-time Phantom, job. fi'n mynd i roi mute ar server nawr os ti'n neud hwnna eto. Oh no. Chi'n spoiler fe i bawb trwy neud hwnna, ti'n gwybod hwnna, Phantom? Phantom, ti'n cymryd boost y pethau. Just come. Na fi dim, fi heb di even cyffwrdd boost. Fi'n gwneud fy Phantom, obstacle course. paid neud hwnna. Yes. Ti'n spoilio final really da fan hyn. Go away. Go Okay. away. Dyma ni. No, oh shoot, fi newid newid ar ddam mae'n cymryd mini. Fi fi'n dweud os Phantom yn bwrw. Na, mae dyle fe ddim hyd yn oed bod yma. Right. Mae'n just And spin up mae car. hefyd yn fel mess up y kick-off. Phantom, cer allan. Oh. Sorry. Mae'n just clingo i'r ceiling. Mae Phantom dim yn wedi mynd Be ti'n lawr. meddwl? Mae'n just ar y ceiling. Yeah, well, Oof. A mae'n stoc o bang pam ar y hynna. yeah, sut fi'n neud hwnna? So ti'n ddim yn gallu. Report server. Yeah. Na, fi ddim eisiau report a server. Nice.
Report flare. Ti'n methu neud hwnna ddo. Ie, ti yn. Mae'n mynd ac mute slash. Mae'n nhw dan y Zoom. Paid actually, oherwydd wedi cael ei band off Rocket League in total. Na, paid neud hwnna. Ti'n gallu mynd ysdi eisiau hawdu ar back post. Okay. No. Never mind, ti'n marw. We know. Game on really intense. You're in box, guy. Mae o'n on-game man, spardy geithus. Right. Someone's dad wedi bwrw pil. Never yn bwrw. Little pug man and now someone's dad yn nôl ar. O, da iawn, Gareth. Nice, Gareth. Fi'n siarad gyda game road tags. Okay. Yeah, see, early challenge. Yeah. Right, dyma ni. Nawn ni gael bach o tawelwch ar gyfer y munud 22 olaf. I chi gallu siarad gyda'ch gilydd. A ddim clywed y gair yn sbardigaethus, beth fi ddim wedi clywed yn cynnwys yma. Fi ddim hyd yn oed siŵr os mae fe'n gair. Oh, mae'n gamma. Byddech chi'n defnyddio fe ar gyfer Rocket League? Well, yeah, mae'n just ffordd arach o dweud Mae'n da, just ansod ar. neu rhywbeth. Okay. Well, like, Tommy. Oh, nice, Lloyd! Yes. Oedd hwnna ddim yn mynd mewn, nes i yn wych fan'na. Relentless. Nice, Lloyd. Nice one. Oh, mae Phantom though. Phantom. Yeah, rydyn ni'n campo yn y goal, y tîm arall. Ie, wel, os mae'n cario ymlaen, bydd e'n cael ban o'r Discord hefyd. So mae lan i fe, beth mae'n neud. Mae'r ping fi'n mynd yn gwael. 30 geiliad ar ôl. Un ti, ie. Ie, yeah, mae'n pity bod chi ddim gyda y person sy'n hosto fe ddim yn gallu cicio pobl mas. Nice. Down, Tom. Dyna'r ffordd i ennill e. Just kind of dod nôl right o fel 2-dim. Nôl i ennill y 3-2. Wel, nes i ddweud reverse sweep, ond ef yn Okay. serious. A nawr ni fan Ie. hyn. Beth bynnag ti wedi dweud, mae bendant wedi cael effaith. Oh. No. Na, mae hwnna'n... Oh! Waw. GG. Oedd hwnna'n anhygoel. Da iawn i 2 tîm fyna. Chweched a... Fi'n gwybod pam oedd Josh ar tîm Cwm yn y diwedd, ond oedd e ddim wedi cymryd ran neu wneud unrhyw beth. Dyna ni. Right, diolch pawb. Byddai'n trio trefnu gêm yn erbyn Coleg Merthyr, felly byddai'n danfon neges ar y Discord yma rhywbryd, a falle danfon neges i chi yn unigol. So gawn ni weld, falle byddai'n dillun i dim Mawrth, ond na i cadarnhau hwnna pam dawn nhw nôl. Felly diolch am heddiw. Oedd yn sesiwn really dda heddiw. A bydd rhaid ni dechrau cyfrestru y 2 tîm nawr ar gyfer dechrau'r cystadleuaeth ar ôl Dolig. Wel, bydd rhaid ni cyfrestru cyn Dolig i chi cystadlu ar ôl Dolig. Okay, iawn, pob hwyl. Ta-ra. Diolch, ta-ra. Hefyd bydd Gwjon yna sy'n hyfforddi Rocket League. Bydd e'n gallu dod mewn wythnos nesaf i roi bach o cyngor a help. Okay, iawn, pob hwyl. How many Josh and Save muted? Sorry? My Josh and Save muted. Ie, fi'n gwybod, nes i wneud hwnna. Dyna ti nôl nawr, Josh. Gweld chi wythnos nesa. Ni'n mynd i bod, bydd fwy o sesiynau. R'un amser wythnos nesa. Os mae yna unrhyw newid, byddai'n newid
byddai'n gael chi gwybod cyn yr amser, okay? Yep. Okay. Okay. Pob hwyl, iawn. a bydd Phantom Slayer yn cael dod nôl, ond na i just cael sgwrs gyda fe ynglyn â paid spoiler gemau pobl eraill. So, yeah, just dim ban a dim byd drwg di digwydd, ond just gael gwybod bod e yn rwystredig pam mae tournament, achos oedd tournament yna'n wych, a o'ch chi mor agos, oedd e just yn tynnu sylw, really. Ond anyway, iawn, da iawn heddiw, pob hwyl, ta-ra.